Yake tsisy olo ty ala tanàna fa fitadiavo mampandeha dédicace ho an'ny collègue jiaby lasa en France, Maurice, Canada jiaby mahita amitazy zala iasa dio amin'ny tanàna kofa misy kely fa nifinifazy igny zany raiky aza miagnatigny Boana fa izy mba mitady anjara aza miagnatigny Boana fa izy mba mitady anjara sapaso sakasy sapaso sakasy sapaso sakasy sapaso sakasy ketketk ingay mba hitady kandra maro CV nalefa fa tsisy nivale ava izy nefa vo mipose de monnaie nefa ngiamba ty agnano fiainam-ba hoana dernière chance dernière chance dernière chance dernière chance aza miagnatigny Boana fa izy mba mitady anjara aza miagnatigny Boana fa izy mba mitady anjara sapaso sakasy sapaso sakasy sapaso sakasy sapaso sakasy mivarotra soara amin'ny FB Insta TikTok jam mande fiagnamigna madaka nefa mamae aleo mba chômeur à Marseille dernière chance dernière chance dernière chance dernière chance aza miagnatigny Boana fa izy mba mitady anjara aza miagnatigny Boana fa izy mba mitady anjara sapaso sakasy sapaso sakasy sapaso sakasy sapaso sakasy azamandray oaraka narezaka tsy vo olo jiaby tona voizako miazakafaka mandeha andafy ary le lasagna amizay tsisy tiôty matamagna bokro zay antanagna boka valy pizza valy kore awa allo Boana allo Boana allo Boana sapaso sakasy sapaso sakasy sapaso sakasy sapaso sakasy tsikaza mifagnadala fa tsy moramora nety anjare tsisy mahaino aby alefasy na hoagny na tsy hoagny sapaso sakasy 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 Jake miagnatigny Boana